Hey, salut les amis, aujourd'hui pour une nouvelle vidéo où est-ce que je vais vous présenter un slime. Donc comme vous l'avez vu dans la précédente vidéo, parce que j'ai eu des sous, l'enceinte, ce slime que je vais vous présenter, et Rayman. Ben, j'avais envie de vous faire une autre vidéo, donc voilà. Donc la vidéo, comme vous l'avez vu dans le titre, c'est je présente le slime, un slime. Et c'est le slime crunchy de la petite épicerie. Attendez. Ah non. Non, je croyais que... Comment? Je croyais que mon chien aboyait, mais non. Donc voilà. Donc il est orange avec tous des billes. Et t'as aussi un petit truc. Il y a des petites billes noires là. Bah, c'est des trucs noirs. Enfin, vous le voyez trop beau à la caméra. Je vois tout moche, genre il est tout orange pâle. Vous le voyez assez beau quand même. Et voilà, toutes les caméras sont belles. Enfin, peut-être pas celle de Snap, mais déjà que mon phone a une pas très bonne qualité de photos. Mais alors là, je n'imaginais pas que ça soit comme ça, quoi. Oh, ce slime, je vous dis, il est trop bien. Donc il doit coûter dans les 19... Non. Je crois que c'est 14... Ouais, 14,90 €. Sinon, vous avez aussi le slime Galaxy, le slime Fluffy Licorne, slime Diamond, je sais pas quoi, le slime Fruity. Donc moi, je pense que je m'en commanderai un. Cette fois, je vous le ferai en vidéo. Ou alors, peut-être ce sera mes cadeaux de Noël. Enfin, à Noël que je le prendrai, je sais pas. Ou alors quand j'ai l'immense occasion de l'acheter. Ben, je pourrais en acheter un autre. Ou alors j'achète... Oh, méga idée. Ah ouais, non, ça passera pas dans le bord. Ah si, au pire, j'ai une idée. Genre, je mettrai le crunchy dans sa boîte. Puis je prendrai le Galaxy. Et puis je le mélangerai avec le crunchy. J'aime pas trop la couleur, du coup, bon. Petit beans. Et il s'étire trop bien, je vous dis. Attendez, je vais vous montrer. Par contre, il coule ultra vite, je vous dis. Oh purée, j'arrive même pas à le rattraper. Mais c'est normal. Sinon, de base, il coule vite, mais pas comme ça. Regardez. Oh purée. My god, j'ai taché ma couette. Merde. Donc voilà. Bon, attendez. Au pire, je vais vous faire un truc. C'est genre, je vais manger que faire tacher ma couette. Oh mince. Ouais, donc voilà. Donc je vais vous mettre en position. Par contre, si ça met trop de temps, je mettrai sur pause. Donc là, actuellement, quand je tourne, il est... Bon, il doit être dans les 21h45. Je vais vous mettre comme ça.
je vais essayer de pas trop bouger la jambe. Vous êtes posé sur ma jambe. En fait, j'avais envie de vous rapprocher. Par contre, je vous dis, l'enceinte, elle envoie trop de son. Mais genre, par exemple, dans le jardin de 30 mètres, non plus, dans le jardin de 100 mètres carrés, bah tu l'entends quoi. Genre, l'enceinte, elle est à 1 mètre carré, toi t'es à 100, ben tu l'entends, mais comme si elle était à fond quoi. Donc voilà, donc elle envoie plein de sons. En fait, j'aimerais bien vous montrer comment... Attendez. Ouais, je l'ai perdu dans mon lit. Ah non, elle est là. Ouais, donc le bruit un peu quand elle démarre. Et ouais, quand elle redémarre encore plus. Attendez, je vous mets sur pause. Non, mais je vous ferai une vidéo un jour où je vous mettrai la musique. Donc voilà, c'est déjà la fin de cette vidéo. Donc j'espère qu'elle vous aura plu. N'hésitez pas à la liker, à la partager, à la commenter. Et à la like. Bah, vous abonner. Bye.